Eikö voi tuoiko te tuuta? Tuuta sinne heitte matsa tätä. Hyysi. Niin se Hetetty. Kotta vala tuuta kelliä. Kotta vala. Hetetty bhaari kari chekki. Pantsa tämä eikä bhaari kari chekki. Lihtu pheldi. Elephant. Elephant ke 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 act. Elephant hai. Pizza food bole diji. Goodbye jo avale tha. Ami to. Le be. Ooh, koto boro boro dekhi.